Hello and good morning. Penap biya kedam mi lake nalo patangte West penap biya dam mi. Lasi penap biya kebarji a-dress ogar traditional pensi barpo, anpara ke kopilone horbong pen ne kanghor ni do di, lapen anpara ke penap dampo, penap 7 kali 6 o'clock pensi dak angni angsam pen barpo, dak 8, 9, 10 nomle dampo pusi pu. Anpara ke arong chin hini ta helopik pu sitame kedun chengnang pusi. Lasi dunpo guys, anpara ke non dress ke non ke already chokelo, anpara ke ningve inghongpo penap, inghongpo penap ningve barpo, anpara ke mo full video ke mo kebar pen mo hadak West apirthe koson ma, hadak biya koson ma, hadak aron ajutang pu eson apen prekdak pusi atum pilo ho asonsi birta arjuponlong. Lasi mo hala full video abangke mo ne haladak em ne YouTube channel along ne nangtum aphan hadak nangpaklangpo, mo ne YouTube channel along nangtum mo humri damnon, anpara ke hadak mo full video theklongpo. Okay, tata, bye bye, see you, good morning and good night. Oh, anpara ke